De sogór malik hon? Ze demake báfiyóre sólo hoór, demakor malik hon? Allah. Allar diyagín loi Allar naformani goríle Allattún bála laibo né náki háraf laibo? Allah banai mukarram, nam diye boni Adom. Allah mukarram banaiye, añáráre sommani banaiye. Allah Kuranor maze hoiye, "Walaqad karramna bani Adam." Allah formadde, añí boni Adamore beci sommani banaiyi. Yián ceerot hoódde ri, Allah banai mukarram, nam diye boni Adam. Naformani kene gorir, naformani kene gorir, nuayer ka corom. Allah banai mukarram, nam diye boni Adam. Allah banai mukarram, nam diye boni Adam. Allar hañse cukuriya házaro házar. Ze Hudaye ani diye mojlisor dorbar. Allah ainné de náki añára aiccí de? Ainné de, onoré toufik diyé de, one aái faijjón de. Allar hañse cukuriya házaro házar. Ze Allaye ani dilo mojlisor dorbar. Allah pakor zikir goijjum o musolman har har dom. Allah banai mukarram, nam diye boni Adam. Allah banai mukarram, nam diye boni Adam. Naformani kene gorir, naformani kene gorir, nuayer ka corom. Allah banai mukarram, nam diye boni Adam. Allah banai mukarram, nam diye boni Adam. Allah añára beggúnore Allar neemotor cúkur guzar boni faribálla toufik enayot formok, boro gorí hoi amin. Allah añáráre neemot diyé de, hát diyé de, boro neemot né cóño neemot? Suk diyé de boro neemot né náki cóño neemot? Allah diyé de neemotor zodi nacúkuriya goródde óile, Allah pak Forwardegar Alome formadde, añí neemotor nacúkuriya goríle, añí neemot yián hári loi félaiyum, añár azab beci sokto. Allah pak Forwardegar Alome formar, "لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد." Allah formadde, tuáñra zodi cúkuriya goijjó de óile, añí neemotore barái diyum. Ar zodi nacúkuriya goijjó de óile, añí neemot yián hári loiyum, añár azab beci sokto, en hoódde. Allah tóile át yián ki diyé de añáráre? Neemot diyé de. Yiánor cúkuriya átor maiddome ebadot gorón. Sogór cúkuriya sogór maiddome ebadot gorón. Endilla galor cúkuriya galor maiddome Allar ebadot gorón. Tóile ebadot nogorí suk loiyóre zodi mobail saidde óile, hát loiyóre zodi oboido jinis dóridde óile, cúkuriya óibo náki nacúkuriya óibo? Allar neemotor nacúkuriya goríle keén de? Buhári ar Muslim Córif dunúwar maze aiccé uggúa lamba hádis. Allar nacúkuriya goríle keén óibo de, onoráre uggúa hádis boyan gorí añí, lamba hádis. Allah pak Forwardegar Alomor nobiye formar, ek cómot maze bóle Bonu Israilor cómot Allar neemotor nacúkuriya goríle hondilla de yián buzái diya. Gom gorí han kúli fúniyo, nobiye formadde. Bonu Israilor cómot maze bóle tinnúa tinnán biyaramma manúic accíl. Hoówa manúic? Tinnúa. Tinnúa manúicottún biyaram ho dhoilla? Tin dhoilla. Uggúa manúic accíl de kurus biyaraimma. Ki biyaraimma bóle? Kurus biyaraimma. Ar uggúa manúic accíl de talfura biyaraimma. Thakla hoó, Bangla bácar maze thakla. Eé, talfura biyaram. Ar uggúa manúic accíl de añdá, zibáye sóge nodeéito. Biyaraimma hozon óiye? Biyaram hodhoilla? Tin dhoilla. Allah pak porwardegare alom tará tini zonore bóle forikká goríbolla bóli icca gorílo. Uggúa ferestare bóli hotát goríyore tarare forikká goríbolla bóliyore fathailo. Feresta uggúa bóle etún maze foóila cúruttún kurus biyaraimmar hañsé ailo. Kurus biyaraimmar hañsé aiyóre hoódde bóle, "Ó kurus biyaraimma bái, eto nam muk kiyólla añdár goríla, ekká boyan goríba né hoó sai?" Hare hoiyé de? Kurus biyaraimmare zettót maze hoóilo, kurus biyaraimmaye hoódde bóle, "Ó bái, aññí kiyólla nam muk añdár goijjí de hoói faróni? Baár mikká baáir óidde óile manúic ókkole añáre kurus biyaraimma bóli hoói, kurussá hoói hoóire corom de. Bazarot zaileyó honó dóronor cánti nái, górot táileyó honó dóronor cánti nái. E hotálla bóli nam muk añdár goijjí de." Eén zettót maze hoóilo, feresta to maincór sonna dóriyore aiyóre hoódde, "Kiyólla nam muk añdár goijjó de?" Ferestaye hoódde bóle, "Ó bái, sinta nogoríyo, aññí zodi tuáñr kurus biyaramman bála gorí didde óile cánti óiba né náki ocánti óiba?" Eén hoiyé adde kurus biyaraimmaye hoódde, "Ó bái, añár kurus biyaram zodi bála gorí dodde óile, yáttun bare boro ufokar ki óit fare?" bóli hoóiyore kurus biyaraimmaye hoóiye bóle, etúnot feresta uáye bóle gaar maze háttán bulai dibar cáte cáte Allar hukum bóle somosto kurus biyaram bóle bála ói giyé goi. Subhanallah hoói no zanon? Taajjub jinis noó, háttán bulai diyé ki bála ói giyói? Kurus biyaram bála ói giyói. Asól maze ibá ki manúic náki feresta hoón sai? Feresta hoóddin يتشكل بأشكال مختلفة. Feresta hoóddin zattún zeén mone hoó eén óit fare, لا يأكلون ولا يشربون. Feresta hoóddine no hái no fiyé, ولا يتغوطون ولا يبولون. Feresta hoóddine fecáb faihána nogoré, kessú nogoré de feresta. Ferestaye hoódde bóli, ehón to tuáñr kurus biyaram bála óilo, ónottún thiañ foicár dorkar asé né, ki jinis faile tuñí beci kúci óiba? Eén hoiyé adde hoóde, añáre uggúa gabín uñth dile beci kúci óiyum. Ki uñth? Gaáin uñth. Eén zettót maze hoóilo, ferestaye bóli Allar hukumor maiddome, Allar pawaror maiddome Allattún dua goríbar cáte cáte Allar hukum bóle kurus biyaraimmalla uggúa gabín uñthor bebosta ói giyé goi. Allah sailé fare né? قادر قدرت داری بر کمال، أنت ربي أنت حسبي ذو الجلال. Gabín uggúa uñthor bebosta gorí dilo. Kurus biyaramman bála ói giyói. Aró uggúa gaáin uñth failo. Uñth íbaye bóle, "Ó bazi, bosór biyani ek bosór uggúa uggúa só biyai." Hoó, ek bosóror bútore bóle cót cót uñthor malik Allah banai dilo. Neemotor cúkuriya nogoillé keénde yián buzái diriya. Dui nombor maze feresta zibá asé, íba uá bóle ónor talfura biyaraimmar hañsé giyói. Talfura biyaraimma zaiyóre hoódde, "Ó talfura biyaraimma bái, kiyólla ocánti óiyo de hoón sai? Eto nam muk añdár kiyólla goríla?" Eén zettót maze hoóilo, talfura biyaraimmaye hoódde bóle, "Ó bái, keéngorí nam muk añdár nogorítam? Añáttun matár maze ekkán uddúa sul no tákonor haróne bazarot zaidde óile añáre manúic ókkol beggúne talfura dhake, maincór muúntu zai no fari. Góror maze nizor wife ziba asé, bou dó añáre tecera. En hoiyé de bóli, ferestaye hoódde, ónor talfura biyaramman zodi añí bála gorí didde óile, kúci óiba né náki bezar óiba? En zettót maze hoiló, talfura biyarammaye hoódde, zodi bála ódde óile beci cúkuriya. En zettót maze hoiló, ferestaye bóli talfura biyarammar matár uottún háttán bulai dibar cáte cáte matár maze bóle sul bóle goskainna goskainna sul ókkol uçí furai giyé goi. Allar kudurot, Allar faisala, cúndor sulor malik ói giyé goi. Yar baade bóle ferestaye fusár gorédde, ónottún kessú jinícor dorkar asé né? En zettót maze hoiló, ferestare hoódde bóle, thík asé, añáttun kessú jinícor dorkar asé. Añí uggúa gabin goru faide óile beci kúci óiyum. Ki goru bóle? Gain goru. Allar hañsé dua gorílo, Malik, ó Allah, talfura biyarammalla uggúa gain gorur bebosta gorí do. En zettót maze hoiló, Allar hókum, Allar faisala, uggúa gain gorur bebosta gorí dilo. Bosór biyani hoek bosóror bútore bóle cót cót gorur Allah malik banai dilo. Allah fare né náki no fare? Musolmanor jamaat ól, tin nombor maze feresta uwá bóle añdáiyar hañsé giló, ó añdá bái, nam muk eto añdár kiyólla goródde? Añdá hoódde íba ekka salak né náki beci salak hon zaibe? Añdá ziba asé íbaye hoódde bóle, etodin foijjonto biya gorílam de, honodin bouwor mukkán no dekílam. Etodin foijjonto biya gorí bacca óilo de, fuainnún kulot loi de asá, kintu fuainnúnore honodin sóge no dekí. E hotálla añár monor maze cánti nai de, tolla nam muk añdár de. En zettót maze hoiló, ferestaye hoódde bóle, thík asé, ónor sókkun zodi Allar hókum loiyóre bála gorí didde óile kúci óiba né bezar óiba? Hoódde, añáttani asman lot fai fanattún kúci laibo, ekka bála gorí diba né hoó sai. En hoiyé de ferestaye bóle, Allar ejazot loiyóre hotát goríyóre mugor maze engorí áttin bulai dibar cáte cáte bóle Allar hókum bóle añdár sók dunuwa bóle bála ói giyé goi. Allah keén kudurot wala dekón ni. Musolmanor jamaat ól, yar baade añdáttun fusár gorílo, ónottún kessú sombottir dorkar asé né? En hoiyé de añdáye hoódde bóle, añí uggúa gain sól faile beci kúci óiyum. En hoiyé de bóle Allar hañsé ferestaye dua goríyóre añdáiyalla bóle uggúa gabin sólor bebosta gorí dilo, sólor malik banai dilo. Yar baade feresta uwá maincór sónna dóri accíl de uwá, hotát gorí sónna bodoliyóre luwai giyé goi. Ar hotodin baade, hoyek bosór baade Allah bóle abar feresta íbare ordar gorédde, tará tin zonore ocúk bála gorí dila, yar baade tará tin zonore tuáñgoró banai dila. Tarár hañsé zaiyóre ekka forikká goró goi, tará ki kamiyab ói náki fel gasaibolla. En hoiyóre bóle foóila talfura biyaraimma, kurus biyaraimma ziba asé, íbar hañsé bóle fathailo. Kurus biyaraimmar hañsé zaiyóre bóle hoódde, ó kurus biyaraimma bái, añí uggúa boro musafir, añáttun beci hoctho ói zargói. Añí ek zagar maze sófor goitto geilam de cómor maze hotát goríyóre añár uñçor maze bekkín háiddo ókkol accíl. Háiddo uddá loiyóre uñththua hoçá azi giyé goi, onor hañsé aiccí de uggúa uñth diba né hoó sai. En hoiyé de kurus biyaraimmaye hoódde bóle, furan fol uddá bát no far, nuwa fol kuwalot de né, toré uggúa uñth kiyólla guñça ditam? En hoiyé de ferestaye hoódde bóle, ó bái, tuáñttun to kurus biyaram accíl falla. En hoiyé de hoódde, añáttun honó kurus biyaram no accíl, añí mar feçottún óiyi de óite gom óiyi de. Hoódde, one gorif accíla falla, e cómosto uñth uin bekkín Allah onore nemot hísafe diyé de falla. En hoiyadde tokkún maze hoódde bóle, e somosto uñth ín bekkín añár bafor fokkóttu nái miras faiyí de. Honikka diyé de noó. En hoibar sáte sáte Allah pak Forwardegar Alom age zendilla kurus biyaram accíl, endilla ehón minitor bútore kurus biyaram banai dilo. Yar baade bamor uzu saádde bóle uggúa uñth uddá bamor maze baki nái. Allah keén goijjé? Loi félaiyé din yían. Diyan neemot dil, biyaram bála gorí dil, yar baade uñthor zákor malik banail, din yían Allah ki gorí félaiyé? Hári loi félaiyé. Yar baade bóle feresta zibá asé, íbaye bóle zaiyóre ónor talfura biyaraimmare hoódde, añí uggúa boro musafir, añáre uggúa ónor fokkóttun goru diyó de óile añí beci besahara boni giyói. Óne zodi añáre uggúa goru diyó de óile goruwá besiyóre añí gór foijjonto zai faribár ekkán acá asé. En zettót maze hoiló bóle, talfura biyaraimmaye hoódde, furan fole bát nofar, nuwa fol kuwalot dene, tore kiyólla uggúa goru gura ditam? En hoiyóre bóle, ónor goru yó zettót maze nodilo, ferestaye hoódde bóle, ónor matár maze age sul no accíl falla, hóde añár matár maze cúruttu óite sul accíl, hóde ónottún age goru no accíl falla, hóde añí baf mattún miras faiyí de goru ín. En hoibar sáte sáte bóle Allah matár sul uddá ekkán no rakí goru yó bóle hoçé nigiyé goi. Neemotor ki goijjé? Nacúkuriya goijjé. Tin nombor maze añdáiyar hañsé giló. Añdáiyar hañsé zaiyóre hoódde, añí uggúa boro musafir, añáre uggúa ónor fokkóttun sóol diyó de óile, sóol loi besiyóre gór foijjonto zaibar acá asé. En zettót maze hoiló, añdáiye hoódde bóle, ó bái, añí ek cómot maze añdá accílam, hotát goríyóre uggúa hoçiyar manúic aiccé hoói no fari. Añáre zettót maze ónor sogór maze hát bulai diló, hát bulai dibar sáte sáte Allar hókum, Allar fáisala, hotát goríyóre añár sokkún bála ói giyé goi. Hotát gorí manúic íbaye Allar hañsé dua goríyóre, Allah bóliyóre uggúa sóolor bebosta goijjíl. Sóol íbattún óite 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 óite, alhamdulillah, ehón boro sóolor zákor malik bonilam. Alhamdulillah, añáttun honó jinisor homti nái. Ónore uggúa kiyólla ónottún zedún lage edún loi faribá. En hoibar sáte sáte manúic íbaye bóle zaiyóre sóol lofán goríyóre Allar hañsé dua gorí dilo, Malik, e manúic íba success ói faijjé. Allah bóle añdáiyare agottún bare boro tuáñgor banai dilo. Neemotor ki goijjé? Cúkuriya goijjé. Ehón Allai neemotor nacúkuriya goríle Allah pak Forwardegar Alome añárattún neemot hári loi félaibo. Allah hátor neemot diyé, hát Allah razi óde zagat bebohár goríyum. Théngor neemot diyé, Allah razi óde zagat bebohár goijjum. Sogór neemot diyé, Allah razi óde zagat bebohár goríyum. Endilla malamalor neemot diyé, Allah razi óde zagat maze bebohár goijjum. Allah pak Forwardegar Alome ze somosto báiyain ókkol duanor siçot, rastar maze boi boiyóre mobail saádde asé, sokka keladde asé, emni boi boiyóre oinno honó gunár ham goredde asé, bekkúnore gunáttun basi faribálla toufik enayot formok. Boro gorí hoi amin. Aró boro gorí hoi amin. Azi ayat foijjí de, onoráre kessú buzáibolla cesta goijjúm de, nizoré nize jahannamottún keéngoillé basai faribó de, e somporke hotá hoiyúm de yá. Yián dhan lagaiyí de doom maidde. Doot aijjó no zai, iín dhan lagaiyí de uggúa. Ehón añára aziya buzíyum de ki hoilam de, nizoré nize jahannamottún keéngoillé basai faribó de. Ei jiniscán buzáiyum, faijjí de óile oinno zonoré keéngoillé jahannamottún basai faribó, e somporke hoiyum. Allah pak Forwardegar Alome añára foittek zonoré diyanor sáte fúni faribálla toufik enayot formok. Boro gorí hoi amin. Allah pak Forwardegar Alome añí foijjí de ayotor maze formar, يا أيها الذين آمنوا, ó iman ainno de manúic ókkol, قوا أنفسكم, tuáñra nizoré nize basai rakó, وأهليكم, ar nizor ahal wa ayal, attiyo sozon, bou beti, fuain sáindore yó basai rakó. نارا, jahannamor agunottún basai raiba, jahannamottún basi táiba. Allah dhak mari hoódde hon taráre? Eçé to dun fuain matara. Hottóttor gali de honni. Aste aste zogói utuain, gúm zai felogói, eçé kessú no dibo, no dibi de na na? Ene kessú no dibo de na na? Eçé kessú no dibo bóle gura fuain gúm zai feriba. Keén hoitó sailam de tu? Eén hoitó sailam de, nizoré nize jahannamottún basai raibálla hone hoiyé de? Ekka dhoóñr gorí matá na, hone hoiyé? Duniyair maze honikka nam dóille sóab nai, Allar nam dóille sóab asé. Subhanallah, hon na bái. Añár nam man Cófiul Alom Azizi, Cófiul Alom Azizi, Cófiul Alom Azizi, sóab óibo na? No óibo. Muhammador nam dóijje, Muhammad, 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 sóab óibo na? Sóab óibo. Ene goijjó de yián bála ham goijjó. Sóab óibo de Allah, Allah hoilé 100% sóab asé. 100% ki asé? Sóab asé. Te Allar nam kettiri? Allah, Allah, in ki? Allah, en hoi no fare nai. Hone hoiyé de bái? Allah. Ebar te barka cóñço gorí hoilé diya. Hone hoiyé de? Allah ye hoiyé de. Allah formar. يا أيها الذين آمنوا. Ó iman ainno de manúic ókkol, قوا أنفسكم, tuáñra nizoré nize jahannamottún basai raiba. Eçé نارا hoiyé de jahannamor nam no dóro bái. Ke? Allah en hoiyé de, قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Nizoré ar attiyo sozonore oinottún basai rakó. Kiyottún basai rakó bóle? Oinottún basai rakó. Toi oinottún basai rakíte hoilé, añí jahannamottún basai rakíte yián keéngori hoilam? No mate. Ki hoi ki murad? Dan hoi lai murad. Dan hoi ki murad? Lai murad. Hono hono somot maze mozruf hoiyóre zorof murad ói. Hono hono somot maze zorof hoiyóre mozruf murad ói. Ín onora buzibar nai de keéngori hoitam. Jahannamor agunottún basai raite hoiyé de. Kiyottú bái? Jahannamor agunottún basai raite hoiyé de. Ebar añára ayat íba buzibálla cesta gorí. Allah pak Porwardegare alome nizoré nize jahannamottún basai raibálla bóli hoiló. Córiyotor maze sairgúa estor asé, sairgúa tobka asé. Ek nomboror maze foroz, dui nomboror maze wajib, tin nomboror maze sunnot, sair nomboror maze mustahab. Ére bútottún sair tobkar maze nizoré nize jahannamottún basai rakón nan hon tobkat foijjé hon saiyó bái? Ki foroz, naki wajib, naki sunnot, naki mustahab? Nizoré nize jahannamottún basai rakón na. Musolmanor jamaat ól, nizoré nize jahannamottún basai rakón nan. Mufassirine keram óle formadde, nizoré nize jahannamottún basai rakón nan óilde bóle foroze ain. Foroze? No mate, foroze ain. Nizoré nize jahannamottún basai rakón nan ki hoilam? Foroze ain. Allah pak Porwardegare alome direct hoódde hoódde nizoré nize ki goró? Jahannamottún basai rakó. Ebar aiyó. Nizoré nize jahannamottún keéngori basai raibó de hon sai? Hoódde sistem óilde duwa. Ek nomboror maze age gorí felaiyé de gunáttun touba gorí felon. Dui nomboror maze samne zibonor maze Allar hukum nobir torika onuzayi sola. Hoó na e hotá? Ekkán hotá mone raiba na, cécottú háziri loiyum hotá iín. Foila hádis uggúa hoiyé de lamba íba uddú háziri loiyum. Bekkúnottú háziri di fera foribó hámaha. Indi cíki zaiba de oinno mikká boyan gorí fariba de, fariba de, engori cíkiba de, incállah. Fariba né, incállah? Etolla cúruttu di diyan di funa foribó, noóile háziri di no fariba de, honó zon tiya gorí félai mone loi ni. Sai siti, saista mikká zon tiya goráire fusár goijjum, ken ken hoiyé de hoó. Háziri di faille guná óibo né naki laf óibo? Laf no óibo né? Ací dito yián olla, ací ki bolla, ací ki amol gorí bolla. Hon sai tóile, nizoré nize, ibá zar goi de holla, háziri loiyum hoiyé de tolla. Allahu Akbar, ekka zikir gorí, la ilaha. Boro awaze, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nizore nize jahannamottún basai rakónor sistem hoilam de diya no bái. Ek nombor maze age gorí félai de gunáttun touba gorón. Dui nombor maze samner zibonor maze Allar hókum nobir torika onuzayi solon. Ek nombor maze age gorí félai de gunáttun ze touba gorón buli hoilam, touba goríbolla buli age guná sinon dorkar. Touba goríbolla ki sina foribo? Ín hotá legal bábe hoiyum añí, serial bábe gom gorí mone rakíban. Touba goríbolla buli ere ki sina foribo hoilam? Guná sina foribo, musolmanor jamaat ól. Kiyólla hoi faróne, guná óilde tin dhoilla guná asé bái, hó dhoilla guná hon sai? Tin dhoilla. Ek nombor maze sogira guná, dui nombor maze kobira guná, tin nombor maze cirik guná. Hó dhoilla óiye bái hon sai? Hó dhoilla? Tin dhoilla. Abar hon, ek nombor ki guná? Dui nombor maze ki guná hoilam? Kobira guná, tin nombor cirik guná. Ehón zodi one guná no sino de óile kibábe touba goríban? Kiyólla hono hono somot maze kessú guná maze touba no lage, ar kessú guná maze touba hámaha lage, ar kessú guná maze touba no háçe. Jinis yián zodi tuñí no sino de óile kibábe touba goríba? Etolla agottún guná hó kisim innin buzonnan dorkar. Guná age buza foribo. Ek nombor maze ki guná hoilam? Hái félai, eçe kor guni. Ek nomborot ki guná hoilam? Sogira guná, sogira guná hoó de. Cóñço guná zinor maze touba gorónor dorkar nái. Allah bóle sogira guná touba sára endilla maf gorí di féle. Sogira guná touba lage né? Ín cíka foredde, sogira guná touba lage né? Náki lage? Gura fuain uno lage hoó de. Sogira guná touba lage né? Náki touba sára maf ói zagói? Allah formar. Allah pak Porwardegar alome formadde, "إن الحسنات يذهبن السيئات." Mufassirin ekram ókkole formadde, sayyiatottún murad óilde bóle sogira guná. Bála amolor dara Allah bóle somosto sogira guná maf gorí di féle. Mesal dile buzíban, mesal dile cóñço guná touba sára maf ói zagói. Enke mate de fuain na? No matiyo na? Keén hoilam de, sogira guná ki sára maf ói zagói? Sogira guná mani ki guná hoilam? Cóñço guná. Ki guná? Cóñço guná. Ki sára maf ói zagói? Touba sára maf ói zagói. Mesal dile buzí fariban. Musolmanor jamaat ól, onorattún hásé bazar óilde Hattol Gattala bazar. Hattol Gattala bazaror maze uggúa duainnaye bóle duan goré. Ki goré hon sai bái? Duan goré de duainnaye, duainna bóle fottek din beinna tinnúa cúzir dara háiyore duanor maze soli zagói, duijjar thaimor maze uggúa baniye bát loi zai. Fottek din bóle zuhuror azan dile mamulla bát loi za. Hotát goríyore bóle arek din bát loi zadde bóle 2ta bazi giyé gó bái. Sogira guná buzái di. 2ta zettót maze bazi giló, beinna fozorot tinnúa cúzir dola hái giyé de manúic íbattún ekka ekka búk laibo né náki beci laibo hon sai? Ó bazi, beci búk laiggé de cómot maze thakkúa bóle kúli saádde, thákor maze bóle, musolmanor jamaat ól, thákor maze bóle onor saádde salonor maze lobonor fotokofi udda no dahái, lobon sára salon raindé. Ki sára? No matara, ki sára? Lobon sára zettót maze salon raindiló, musolmanor jamaat ól, ekka ekka guccá uçíbo né náki beci guccá uçíbo hon sai? Gorom mikká manúic ódde óile thák asár mari bángi felaibó. Banire dhakiyóre hoór bóle, keén? Hóde eçé engorí bát ainné dé, bát ainnos dé, salonor maze nun to no de. Zaiyóre tor mamire hobi, aññí ailé ekkuare fiçót dara uzu gorí felaiyum buli hoós. Haré hoiyé dé? Banire. Banire zettót maze hoiló, bagniye bóle góror maze zaiyóre endilla nizor mamire hoódde, "Ó mami, obosta beci hóraf, obosta beci hóraf." Hóde keén óiye dé? Keén óiye de aññí nohoiyúm, tui zaiyóre salonnín háca goi buzí faribí. Ó bái, salon háca adde bóle salonor maze nunor fotokofi uddá no dahá. Ottó kiyólla maribó hoiyé dé. Musolmanor jamaat ól, salon anuni on hoddé yián boro hosúri náki cóñço hosúri? Boro hosúri. One maribá hon mala gorom maze. Yián boro hosúri náki? Cóñço hosúri, atikká betaille diya no za diri, bout bar no zagói náki? Etukkún maze bóle azinna maribó hoiyé dé wa. E hotálla bóli bóle onor góror mami zibá asé íbaye bóle bazaror maze di feçaiyóre bóle uggúa ruiyal di aniyóre redi gorí rakílo, mariyóre rakílo. Yar baade bóle dola dola zakor isa mas loiyóre, keñsa háñcca loi, keñsa moris loiyóre, tel sára gorí rañdí raikílo. Yar baade bóle onor kolom faikottún dui góra faní aní raikílo. Gonzi wa loi longi gán loiyóre duarot bazai raikílo. Aibar sáte sáte bóle, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu." Zamaiye bóle mone mone hoódde, "Aziya keén obosta? Añár bouwe to yar age honódin salam no de. Aziya kiyólla salam der buzí no faillám." En hoibar sáte sáte ruiyal di banai raikké de, ruiyal di uar golor cúa bóle nelai dilo. Besara goromor maze fura din fenten no accíl de, gorom laiggé de uan. Ruiyal di zettót maze failo, ruiyal di uá bóle dhík dóri háite háite gonzi uá kúli loiyóre bóle hoódde, "Háre fit tit hoóde kuna bengor fidhot dhíkka ói giyé goi. Añár Allah bóli none edún hoctó gorédde, añár Allah none edún gam neladde" bóli hoi assá tanik fit uñtai dilo. Yar baade dholi dholi sabon loiyóre bóle gusol goráilo. Musolmanor jamaat ól, gusol goráiyóre hóssuwar finai baade onor oular maze loi zaiyóre gorom gorom húñta húñta feñc decci loi raindé de báttun bóle onor háñcca salon di di dilo. Cúndor gorí háite háite fet bóri háiye mottor matá dóri giyé goi, etúnor maze gúm ai giyé goi, gúm zai felailo. Gúmottún uçí namaz fori, sura Yasin fori, abar tinnúa cúzir dola háiyore onor duanor maze soli giyói de maribó hoille hotá monot asé né hoó sai? Maribó hoille hotá monot asé né? Boro hosúri de né náki cóñço hosúri de hoó sai? Cóñço hosúri de tollai musolmanor jamaat ól. Maribó hoille hotá forai giyé goi, maronor hotá forai giyé goi. Kiyólla hoón sai, háraf ham goijjé de né náki bála ham goijjé de tolla? Bála ham goijjé de tolla, fit dholi di di gusol goráilo, ruiyal di hábaiyé de tolla. Yar baade zaiyóre háñcca salon di bát hábailo, theng thung sibi diyé de tolla. Bála hamor dara cóñço hosúri maf sa no fore, otometik maf ói giyé goi. Náki bouwe en hoiya, "Ó zamai, no buzí de, añáre ekká maf gorí do na, ar honódin salon ana no óibo." En hoiyóre fot dóri maf sa foijjé né? Dhoóñr gorí matá maf sa foijjé né? Náki ene bála amolor dara maf ói giyé goi? Allah pak Porwardegar alome formadde, añár bonda ókkole zettót maze sogira guná goré, sogira guná gorónor baade bondaye zettót maze Kuran Córif telawot goré, Allah bóle telawote Kuranor maiddome yó sogira guná maf gorí di fele. Yahá tok ke tofsiror kitabor maze leká asé de, fot bái añçi zaibar somot maze ekkán zodi keñça deikkó de óile, keñçagán lari félai de óile, Allah bóle yíanor maiddome yó one añár sogira guná maf gorí di fele. Tóile sogira guná touba lage né? Dhoóñr gorí matá, lage né? Kiyór dara maf ói zagói? Bála amolor dara maf ói zagói. Yá hon guná buijjí de yá? Sairi, ehón guná, sogira guná. Dui nomboror maze ki guná hoilam? Kobira gunár maze touba lazem. Kobira gunár maze hámaha touba laibo. Honókiya zodi kobira gunár maze touba no goré de óile, Allah pak Porwardegar alome guná yían maf no goríbo. E hotálla kobira gunár maze touba gorá foribó, háñdani no aile yó háñder fan fan gorí. Háñdani no aile yó háñder fan fan gorí biyai biyai gorí Allah pak Porwardegar alomor hañsé Foittók din onottún touba gorí gorí kobira gunáttun maf sá foribó. گرچہ یا رب ہم سراپا ہیں برے، اب تو لیکن آ پڑے در پر تیرے، ہر گھڑی دینے کو تو تیار ہے، جو نہ مانگے اس سے تو بیزار ہے۔ Onottún zodi hañdani no ailé yó hañdar fán bang gorí touba gorón dorkar. Endilla touba no goró de óile onor kobira guná maf no óibo. Óde óde mesal dile buziban. Óde óde bóle duainna íballa baniye bát loi zadde tar foddin ó bái. Onor beinna fozoror maze tinnúa cúzir dara hái giyé de bái. Tar foddin bóle bát loi zadde 3ta bazi giyé goi. Ekka ekka búk laibo na náki beci búk laibo hoó sai? Feçe bútore matá no gúraibo na? Beci búk no laibo? Musolmanor jamaat ól, bát loi zettót maze giló, bagnittún fusár gorílo, ki obosta óiye de, etukkún kiyólla deri óilo? En hoiyé de bagniye bóle hoódde, ó mamu, góror obosta beci hóraf. Hoóde góror ki obosta hóraf óiye de? Góror maze boro mobail uggúa eri aiccó de wa, faça fán mobail uggúa eri aiccó de, mobail íba loiyóre añár mamiye video call or maze thekkana mikká, dhua mikká, hala duca mikká manúic uggúa loiyóre video call ot hotá hoór. Hoóde bát salon, hoóde bát salon, aññí rañdíyore ainní de, mamiye dhua mikká manúic uggúa loiyóre video call ot hotá hoói hoói táikke. Hoóde ki hoódde, ki hoódde, ín aññí no buzí, no fúni, kiyólla hoói faróni? Hanor maze earphone lagai diyé, naijje lagai diyé, aññí kessú no buzí. Aññí dhake zaito saidde óile añáre mamiye aró duñrai liyaiye. Zal moris háiyore biyaiyé de fua óiye de óile gom laibo na hóraf laibo? No matilo ká? Gom laibo na hóraf laibo? Gairot asé de maincór fua óile gom laibo na? Náki hóraf laibo? Etukkún or maze bóli dhang dhang duan bañdíyore aizar goi de cómot maze bagniye hoódde bóle, añár mamire to aziya lus gorí felaibó. Hoóñijja duanottún bóle, ó bái, dui aiththá luwar rot uggúa loi duñri duñri aiyér. Hare maribálla? Bouwore maribálla. Kiyót hotá hoódde? Video call ot hotá hoódde. Bagniye hoódde bóle, aññí zodi mamire basai loi faijjí de óile, añáre to sepper one shot loi de, maze maze pok za, nailon za, thipki, onor in loi de de tolla bóliyore. Mamire zodi basai loi faijjí de óile, aró hádiya faibar ekkana cónka asé, en hoiyóre bóle. Toratori mamu bóle rasta bái aite aite, ibá bóle dan kuça bái, horma keti bái duñri aiyóre mamire hoi diyé. Hoóde, ó mami, obosta beci hóraf. Hoóde, ki obosta hóraf óiye de? Hoóde, one thekkana uggúa loiyóre hotá hoiyón de ín aññí mamure lagai di. Thekkana uggúa loi video call ot hotá hoiyé de ín hare lagai diyé bóle? Mamure lagai diyé. En zettót maze hoiló, mamiye hoódde bóle, obosta beci hóraf. En hoiyóre bóle hoóde, aziya ruiyel di hábaile no solibo, gaa duwai dile no solibo, yar baade onor háñcca salon di bát hábaile no solibo, theng sibi dile no solibo. En hoiyóre bóle bagor hálla, bagor holla marhá uggúa góror maze bóle bamor kuttá accíl. Bamor kuttáttu bam hodin loiyóre bóle dunú sógor maze dholi dilo. Hoón sai, bam dholi dile sógor faní bair gorá foré náki otometik bair ói zagói? Allahu Akbar. Aró zodi Bormar bam óiye dile ekka hora náki beci hora bái? Bagor holla marhá bam ma dholi donor baade kene kene bóle ururai sógor faní bair ói zargói. Zamai golibar sáte sáte bóle theng sai dóriyóre hoódde, zamai, obosta beci hóraf. Atikka rong nombor uggúa aigiyói de, atikka rong nombor or maze hotá hoiyí de thík asé, ar zibonot hotá no hoiyúm, onor loiyó wada gorír, Allar loiyó wada gorír. Ó zamai, doya gorí, maya gorí, añáre ekka maf gorí dona. Yá keéngorar hañder? Keén? Féñc féñc gorér hañder dé. Asóle ki hañder dé náki hañder fán fán gorér dé? Enke no mate dé manúic. Hañder dé náki hañder fán fán gorér dé? Hañder fán fán gorér dé. Etukkún maze bóle zamaiye bóle engorí sul sai dóriyoré uor mikká tuli saádde, maiyafuar sógottún bóle dhonghol sári diye fan faní bair ói zargói, sók tuk lal lal ói giyé gói bóle. Etukkún zamaiye hoódde bóle, ibá to beci hañder, sámner zibonor maze ar nogoríbo de ói falla. En hoiyóre bóle, thík asé, aziya maf gorí dilam, ar zibonot endilla ham nogoris. Aziya roiyél di hábaite soilto né? Tor roiyél di tui raggói, en nohoitó? Nomate ká? Aziya zodi bát saron cúndor gorí raindí en hoitó bóli, ikká ai, toré añí thénge lati mari, gúri lati mari, en nohoitó? Keéngori foijjé, hañdani tibáttu nuaibó boitalottú. Boitalottú hañdani aibó né? Nomate ká? Hañdani aibó né? Nuaibó, íbattú hañdani nuailé ki gorá foijjé? Hañder fán man, enke nomate, hañder fán man gorá foijjé. Allah pak forwardegar alome formadde, tuñí zettót maze kobira guná goríba, Allah dhak mariyóre hoódde, يا أيها الذين آمنوا, ó iman ainnó de manúic ókkol, توبوا إلى الله توبة نصوحا. Gunáhe kobira goijjé de óile añár hañsé bála gorí toubaye nosuha goró. Hone hoiyé de? Allah hoiyé de. Toubaye nosuha goríba de cómot maze hañdani aile alhamdulillah, hañdani nuaiyé de óile hañder fán fán goríyoré, hañder fán fán gorí, nam muk hóro goríyoré tuñí Allar hañsé touba goríba. Allah formadde, tuáñr somosto kobira guná añí kóma gorí diyum. Allah faribó né náki nofaribó? Yá ki guná buijjó de hoón sai? Dhoóñr gorí mató na. Kobira guná. Arekkán asé de yián ki guná? Óto, macállah, manúic to gom asé, yá, yat asé de dahá zar. Tin nombor ot maze cirik guná. Cirik gunár maze touba no haçe. Cirik gunár maze touba no haçe. Honókiya zodi cirik gorí baade Allaré hoódde, "Ó Allah, tui añáre cirik gunágan ekká maf gorí de," en hoilé Allar dorbarot kóma nai, notún babe iman ana foribó. Cirik gunár maze notún babe ki gorá fore? إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك. Allah formadde, honókiya zodi tondilla cirik goijjé de óile cirik guná maf no óibo. Cirik gunálla bóli notún babe endilla kolima foriyóre iman anon dorkar. Mesal dile buziba no de. Musolmanor jamaat ól, Hattol Gattala bazaror maze bóli bágni óde óde bát loi zadde. Edin bóle 4ta bazi giyé goi, 4ta zettót maze bazi giyé goi. Mamuye bóle fusár gorédde, "Bágni, ki obosta aziya no buzilam, ki obosta, eto deri kiyólla óilo de?" Hoódde, "Ó mamu, góror obosta beci háraf, góror obosta beci háraf, one ekká górot zaile beci bála óibo." Hoódde, "Góror maze keén óiye de?" En zettót maze hoilo, bágniye hoódde, "Odinna thekkan amikká manúic uggúa loi mamiye video call or maze hotá hoilde, dhuañ íba toónor talfura mikká manúic íba aziya góror maze beinna óite aiyóre goillai de, aijó foijjonto no za." Hoçé? Hoçé gór goillai de, hoódde atina mutor, hoçé bóle, atina mutor añdáror maze ki ki goré, ki ki hoó, hoói no fari. Añí ekká zaito zaile dokkán loi duñrai loi aiyé. En hoódde óile zamai hoódde, "Íbattún gom laibo né náki asman bángi matár uore foijjé fán laibo hon sai?" Etukkún maze bóli, zamaiye bóle toratori dhang dhang duannán bañdíyore, tinaitta ekkán kiris loiyóre, bágnire uddá loiyóre aiyédde bóle hoódde foñte foñte bóle, "Aziya zodi górot lot faiyí de óile ekku kufe duiyan gorí felaiyum." Hare? Thekkan íbare ri. Hare? Thekkan íbare hoán gorí felaiyum bóle, duiyan gorí felaiyum. En hoiyóre bóle górot goillé, "Ó bái, añárar kemfor moto goríri, endilla góror maze muá zina zina ekká normal mikká wá, uite to dhuañ mikká manúic hísafe, ó bazi haçi felaiyum," hoi golibar cáte cáte dhuañiya bóle zam mari dai giyé goi. Kúnala siriki giyói, dai giyói. Sákki laibo né dhar? Kenne mate de manúic? Gobá laibo né? Náki nizor sóge deikké de? Nizor sóge deikké de. Etukkún maze zamaiye hoódde, "Toré ek talak, dui talak, tin talak baiyena." Hare di felaiyé de? Bouwore. Tin talak baiyena di baade ruiyel diya hámaile solibo né? No mate. Tin talak baina di baade zamaire zodi onor háñcca salon di bát hábaile, gusól goraile solibo né? Honódin no solibo. Bam dhuli di zamair fot dóri maf saádde óile háribo né? Zamaiye zodi maf gorí de ham óibo né? Hon sai no óibo bái, keén gora foribo? Foóila cúruttún iddot falon gora foribo. Yar baade zaiyóre añárar bacár maze moggor hoó deri, moggor uggúa diya foribo. Yar baade abar iddot falon gora foribo. Yar baade agor zamai ziba asé, íbaye neka goittó saádde óile neka gorí fare. Hodún ham soóya, foóila ebbar iddot falon gora foribo, yar baade zamai uggúa ham gora foribo, zamai íbattú talak diya foribo, yar baade abar iddot falon gora foribo, yar baade saile agor zamaire ki gorí faribo? Neka gorí faribo. Yá, yó Allar hañsé zodi cirik goijjé de óile, háni háni touba goríle no solibo. Yar baade onor Allar hañsé bála bála amol goríle no solibo. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Kolima corif foriyóre iman anon dorkar. E hotálla cirik gunar maze touba no háre. Ebar aziri don sai, guná ho kisim hoilam? Guná ho kisim hoilam? Tin kisim. Ek nombor ki guná hoilam? Dui nombor maze ki guná hoilam? Kobira guná. Tin nombor maze ki guná hoilam? Cirik guná. Sogira gunar maze touba lage né hon sai? Lage. Eçé tuggúa lage hoiyé yá. Sogira gunar touba lage né? No lage. Kiyór dara maf ói zagói hon sai? Bála hamor dara maf ói zagói. Kobira gunar maze touba lage né hon sai? Cúde lage hoilé no óibo. Hámaha lage. Cúde lage hoilé no óibo. Ki lage? Hámaha lage. Cirik gunar maze touba háre né náki no háre de hon sai? Touba no háre, keén gora foribo? Kolima corif abar foron sai. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Kolima fori ki ana foribo? Iman ana foribo. Tóile ela toubar somporko ki loi? Kobira guná loi. Toubar somporko ki loi? Taalluk ki loi? Kobira guná loi. Ebar mufassirine keram ókkole formadde kobira guná dui kisim, bái, ho kisim? Kobira guná dui kisim, touba goríbolla ki ki laibo de onorare buzáidde. Kobira guná abar dui kisim, ek nombor kobira guná óilde Allar hók dóngco goríyore kobira guná. Dui nombor maze kobira guná óilde bondar hók dóngco gorí kobira guná. Allar hók dóngco goillé ki guná? Ekká dhoóñr gorí mata foribó onorattún. Allar hók dóngco goillé ki guná? Bondar hók dóngco goillé ki guná? Tóile kobira guná hoi dhoilla asé? Dui dhoilla. Allar hók dóngco gorón mani honókkiya nomás no foré, har hók dóngco goijjé? Ekká dhoóñr gorí mato na? Allar hók. Honókkiya maincé, honóggua maincé sular ekkán sur gorí nigiyói, har hók dóngco goijjé? Bondar hók. Musolmanor jamaat ól, toubaye nosuha óibolla bóli Allar hók dóngco goródde óile manúic íbattún toubaye nosuha óibolla tinnán corto laibo. Ek nombor maze musolmanor jamaat ól, gunágan ekrar gora foribó. Zodi nomás no foré de óile, ó Allah, nomás no fori de, ruza no raké de óile, ó Allah, ruza no rakí de. En hoiyóre toubar somot maze gunáganore ekrar gora foribó. Ek nombor corto, aziri loiyum abar gom gorí fúniyon. Dui nombor corto óilde, guná ziyán goríle yíanor uore córminda ówa foribó. Ki ówa foribó hon sai? Córminda ówa foribó. Tin nombor maze samnor zibonot ar no goríba de yían fakka fakki wada gora foribó. Allar hók dóngco goríle corto howan? Toubaye nosuha óibolla, touba thík óibolla bóli corto howan? Ekká dhoóñr gorí kiyá materá? Tinnán. Ek nombor ki hoilam? Aziri di faribó na, aziri loi deri. Ek nombor ki hoilam? Gunágan ekrar gorón. Gunágan ki gorón? Ekrar gorón. Ó Allah, añí nomás no fori de. Ó Allah, añí ruza no rakí de. En gorí ki gorón? Ekrar gorón. Dui nombor ki hoilam? Guná ziyán goijjí yíanor uore córminda on. Aha, ó Allah, nomás no fori de, tor muúntu añí keéngorí muk daháiyum de. En hoi córminda on. Dui tin nombor maze samnor zibonot ar nomás no fori no táikkum en hoiyóre fakka wada gorón. Howa naiye? Tinnán. Bondar hók dóngco goródde óile toubaye nosuha óibolla corto howan bái? Sairgán. Ek nombor age hoilam de endilla gunágan ekrar goriba, dui nombor or maze corminda óiba, tin nombor or samne zibonot no goriba de fakka wada goriba, sair nombor or maze zar hók dóngco gorile hókkanore adai gori diba. Mesal, honikka zodi sular ekkán sur gori félaiye, sular gán loiyóre zarattu loiye tarare di féla foribo. Thiañ házar sur goijjé, thiañgún tarare di féla foribo. Toi touba gora foribo. Tóile bandar hók dóngco goille touba nosuha óibolla buli hoán corto? Sairgán. Ek nombor gunágan ekrar goron, dui nombor corminda on, tin nombor samne zibon no goribo de fakka wada goron, sair nombor or maze bandar hókkan adai gori felon, foricód gori felon. Hoán iye? Sairgán. Musolmanor jamaat ol, ebar tóile guná iye buzailam, touba nosuha óibolla, kobira gunáttun touba goribolla corto Allar hók dóngco goille tinnán, bandar hók dóngco gorile sairgán, yiáno buzailam. Onor yar baade touba gorile ki laf óibo de yián buzon dorkar. Touba goille ki óibo? Laf ki óibo? Yián buza foribo na naki no foribo? Naki onora buzi félaiyon touba goille ki laf óibo de? Ki laf óibo só na. Musolmanor jamaat ol, touba gorile ki laf óibo hoibar nai. Kiyamotor maçor maze Allah pak Porwardegar alome bole manúic ókkolore sair dhoilla gori félaibo, ho dhoilla? Aziri loiyum, iín aziri loiyum abar fisottún. Kiyamotor maçor maze manúic ho dhoilla óibo hon sai? Sair dhoilla manúic óibo, manúic ókkolore sair bák gori félaibo. Ek nombor bák bole bela hisab jonnot. Ek nombor bák ki? Bela hisab jonnot. Dui nombor bák óilde bela hisab jahannam. Tin nombor bák óilde hisab loibo, kintu hisab beci asan óibo. Sair nombor bák óilde hisab loibo de asá, hisab beci kothin óibo. Manúic ho dhoilla óiye? Sair dhoilla. Abar ekka aziri don sai tóile. Kiyamotor maçor maze manúic ho dhoilla óibo hoilam? Ek nombor or maze ki hisab jonnot? Bela hisab jonnot. Dui nombor or maze bela hisab jahannam. Tin nombor or maze hisab loibo kintu beci asan óibo. Sair nombor or maze hisab loibo kintu beci kothin óibo. Ho dhoilla óiye hon sai? Sair dhoilla. Ek nombor or maze bela hisab jonnot faibo de, ere abar dui bák ó bái, ho bák? Dui bák, dui dhoilla manúic bela hisab jonnot faibo de. Ek nombor manúic óilde nobi ókkol zetará asé, tarattún guná no tákonor harone. الأنبياء كلهم معصومون. Somosto nobi ókkol beggún bole hono guná sára, e hotálla nobi ókkol bole bela hisab jonnot faibo. Dui nombor bák óilde zetará duniyair maze touba goijje, tarayo bole bela hisab jonnot. Duniyaittún touba gorí félaiye de, guná hátá accíl de bekkún maf ói giyói to, ére namaye amalor maze guná nai, guná zettún nai, ibattún ar hisab lowa no forer, bela hisab ki ói zaiboi? Dehón né? Touba goríle laf nai náki guná ri? Etolla touba goríban, ar gín ar hoó no foribó to, eddur hoilé zaibo holla. Ói zaibo né? Ar tin kisimma manúic no buzíban. No mate ká, kiyamotor maçot manúic ho dhoilla óibo hoilam? Sair dhoilla. Ek nombor fati, bela hisab jonnot. Ére ho fati hoilam? Manúic ho dhoilla ére? Dui dhoilla. Ek nombor fatir maze hodún óilde nobi ókkol, dui nombor óilde hon tará zetará duniyaittún touba gorí giyé. Dui nombor fati óilde zetará bela hisab jahannamot zaibo, ítara yó abar dui fati. Ek nombor or maze duniyair maze aiccé de e óite kafir, ítara bole bela hisab jahannam. Dui nombor fati foila musolman óil forottún murtad ói giyé goi. Foila musolman óile ne forottún Islam dormo tiyag gorí félaiye, Islam dormo ar no mane. Ene ói de óile e dunú fati bela hisab ki? Jahannam. Bela hisab ki? Jahannam. Tin nombor fati, iye bela hisab jonnot buzi félaiye, bela hisab jahannam buzi félaiye. Tin nombor fati, hisab loibo de asá, kintu beci asan óibo. Hisab beci ki óibo bole? Asan óibo. Hisab loibo de asá, hisab beci ki óibo? Asan óibo. Sóon tóile añí onoráre hisab keéngorí asan óibo de uggúa dahái. Bák óibo de tinnúa. Allah íbar muúntu tinnúa bák buaibó. Ek nombor bák, dui nombor bák, tin nombor bák. Bák hoó óiye? Tinnúa. Ibá óilde bála amolor bák. Ek nombor. Dui nombor, háraf amolor bák. Tin nombor, neemotor bák. Kiyór bák? Neemotor bák. Cúruttu neemotor hotá hoilam, mone raikkó. Neemot Allah añáráre ziín diyé, gom gorí thánda matái buzíyo. Keén? Allah zedún neemot diyé, añára zedún duniyair maze neemot búk goijjí, sogór neemot, hátor neemot, théngor neemot, demakor neemot, zedún neemot búk goijjí, bekkín ek bák, háraf amol ek bák, bála amol ek bák, ho bák óiye? Tin bák. حسابا يسيرا. Allar hañsé dua gorí diba, اللهم أعطني كتابي بيميني وحاسبني حسابا يسيرا. Ó Allah, tui añár namaye amal lán ekká dhen átot mari dibi. Yar baade ó Allah, tui añár hísab fán ekká beci asan goribi. Hattú magi de Allattún حسابا يسيرا buzá tóile asan hísab. Allah hoibo, ei, iín bekkín tor bála amol, namaz foijjíli, ruza raikkíli, iín. Iín bekkín añár neemot. Iín bekkín ki bole? Añár neemot. Ei neemot iínottún ekkán neemot cúdu sogór neemot búk goijjíli de, iínor bodolar maze bála amolor thalibá bekkín haçi giyói, fúrai giyói. Ar eçé bála amol asé né? Namate ká asé né? Asé de iín ki amol? Háraf amol, bura amol. Tóile eçé jonnotot zaibar ar kaida nái, bazi giyói. Bonda íba jonnotot zai no farer, kiyá? Asé de iín bekkín ki de? Háraf amol de. Allah hoódde tottú yá jahannamot zagói foitto yá. Tobe aññí toré iín bekkín maf gorí dilam, jonnotot zagói. Subhanallah hoón na bái. Hísab kothin né asan né? Dehón né ki obosta? Thal hoó goribo? Tinna. Ek nombor bála amolor thal, dui nombor háraf amolor thal, tin nombor neemotor thal. Neemot tin loi bála amol loi ki zaiboi? Fúrai zaiboi. Neemotor bodolat bála amol fúrai giyói. Ene? Ar asé de háraf amol. Háraf amol iínot iín loi Allah sailé jahannamot di faitto. Tobe Allah hoibo de, toré aññí rahám gorí jonnotot dilam. Subhanallah hoón na bái. Keén asan hísab dehón na. Ela asé de hon fathi, sair nombor fathi. Ítarar hísab asan né kothin? Kothin. Allah pak Porwardegare alome eéngorí ore hísab goribo yá. Keén? Iín neemot, iín háraf amol, iín bála amol. Neemotor bodolat tor bála amol fúrai giyé goi. Ar asé de ki amol? Háraf amol. Háraf amolottú dóribo. Tui yián kiyólla goijjíli? Yiántun falana zagar maze zena kiyólla goijjíli? Sokka kiyólla kélaili? Zuwa kiyólla kélaili? Cuñça kiyólla háili hoó. Yar baade zaiyóre maáre gail kiyólla dili de hoó. Ekkán ekkán dóribo de yá. Dóitte dóitte bandaye hoóibo, hoó, aññí cuñça hoóñtta háiyi de, meris no hái, rer rubi no hái, femor gúl no hái, eén hoóibo yá. Eén hoóile Allaye cákki deháibo de tinnúa. Cákki hoóba deháibo? Tinnúa cákki deháibo. Ek nomboror maze cákki deháibo de, كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. Allah foilla cúruttún cákki deháibo de, dui hañdor dui ferestaye cákki dibo, ó Allah, folana zagar maze zena goijjíl de aññí cákki así, folana zagar maze suri goijjíl de aññí cákki así. Toóu zodi bandaye no mane de óile, dui nomboror maze Allah pak Porwardegare alome, اليوم نختم على أفواههم, mugor maze mohór mari dibo, yar baade zaiyóre وتكلمنا أيديهم. Allah formadde, aññí hátore hotá hoóbaiyum, وتشهد أرجلهم, banda ókkol unor thénge udda bóle cákki dibo. Ó Allah, aññí áte goijjílam de ói guná. Thénge hoóibo de aññí áñçi áñçi gilam de ói. Cákki dibo, hozone óiye cákki? Duizon. Toóu no manibo, áte iín añálla ducmoni goródde. Thénge añálla ducmoni goródde. Eén teén hoóile montor areggúa cákki dibo, íba thibi. Íba kibi? Thibi uggúa neelai dibo. Thibi íba honnúa hoibár né? Allah formar, وأخرجت الأرض أثقالها. Allah formadde zomine bóle nizor nizor uore zin zin háraf amol ókkol goijjíl bekkín tuli dóribo. Zomine hoóibo bóle, "Ó Allah, aññí zominor fiçor uore íba manúic íbaye folana rozer falloi neçiyóre zena goijjíl de." Eén hoóile no manile mottor bóle thib maribar cáte cáte thibir moto dahá zaibo. Manúic uggúaye hoódde, "Tui ehón sokka kelaiyós beça." Hóde, "Hoóñtta kélai de, no kélai," hóde. Tuáñrattú maincóre keda háraf guman gorí gorí kuac óiye de. Eén zettót hoiyé, kélaiye né no kélai, saá sai tóile yá. Eén hoiyére mobailottún ki gá bidiyó gán salu gorí di, dahá zar ite só, eén hoódde. Uggúa tin, eén hoódde inore dahá zar. Hoçé bidiyó maze ar ari faribó na? No mate ki ari faribó na? No faribó, ki dahái félaiye de? Bidiyó dahái félaiye de. Allah pak Porwardegare alome Etukkúnor maze zominor maze zettót thíp mari dibo, zominor maze ki ki guná goijjíl bekkún bidiyór moto gorí dahá zaibo. Musolmanor jomaat ól, ei hísafe manúic únor hísab kothin óibo né náki tarár hísab asan óibo? Boro awase hon sai. Kothin né asan? Kothin. Etolla nobiye ki hoiye? "Man husiba uddiba." Zattún hísab lowa zaibo, tará azab diya zaibo. Zattún hísab lowa zaibo, tará azab diya zaibo. Hísab loiye aribar nái, hísab loiye aribar nái. Allah añára bekkúnore bela hísab jonnotor mustahek boni faribálla toufik enayat formok, boro gorí hoi amin. Hon saite, ek fat hoi félaiyi mastab, ek fat ki? Allar ki hoó de, jahannamottún nizore nize basaibálla sistem hoán hoilam? Diyan. Ek nombor, guzori giyé de zibonot za guná goijjí, íinottún touba gorí felon. E fat íba yá céc óiye diya. Íba uakkena gorí aziri loi felai. Ken? Touba goríbálla ki sina foribo hoilam? Guná sina foribo. Guná ho kisim hoilam? Sair kisim hoór oçá gottó zone. Guná ho kisim hoilam? Tin kisim. Sogira guná, kobira guná, cirik guná. Sogira guná maze ki no lage? Kiyór duara maf ói zagói? Kobira gunát ki hámaha lage? Cirik gunát ki no háçe? Touba no háçe. Eddur foijjonto buzí to? Abar kobira guná ho kisim hoilam? No mate, ho kisim? Allar hók dóngco goille no mate. Bondar hók dóngco goríle. Allar hók dóngco goille touba thík óibolla hoán córto hoilam? Tinnan. Ek nombor ekrar gorón, dui nombor córminda on, tin nombor sámne zibonot ar no goríbo de yián fakka wada gorón. Bondar hók dóngco goríle sairgán. Ó tinnan asé, arekkán baráiye yián ki? Hók yiánore furon gorí di felon. Óiye na? Yar bade touba goille laf ki? Kiyamotor maçor maze manúic hoçilla óibo hoilam? Ek nombor fati ki hísab jonnot? Dui nombor fati ki hísab jahannam? Tin nombor fati hísab loibo, hísab ki óibo? Sair nombor fati hísab loibo, hísab ki óibo? Ek nombor fati bela hísab jonnotot zaibo de hoçilla manúic? Ek nombor ki ókkol? Hoité no saádde, ki ókkol? Dui nombor ki ókkol? Touba goróinna. Bela hísab jahannamot zaibo de eçe ho fati? Ek nombor ki ókkol? Kafer ókkol. Ek nombor ki ókkol? Kafer ókkol. Dui nombor hon tará? Musolman ói bade abar murtad ói giyé de tará. Yar bade hísab loibo, hísab asan óibo. Asan hísab óibo de bák hou óibo? Ek nombor kiyór bák? Sóafor bák. Dui nombor kiyór bák? Gunár bák. Tin nombor neemotor bák. Neemotor bákor loiyóre sóafor bák loi bodoli zaiboi, uibá aró hoibo de toré maf gorí dilam. Subhanallah, Allah bái. Hísab kothin óibo de, zettót maze misá hotá hoibo, hísab kothin gorí loile sákki houwa deháibo? Dhoóñr gorí hoón. Ek nombor hon tará? Dui hañdor dui firista. Dui nombor ki loi deháibo hoilam? Zubanor maze mohór mari di ar thengor maiddome. Tin nombor kiyé deháibo? Zomin loi deháibo. Eddur foijjonto yad óiye na? Háto háto yad óiye, hát tulon sai. Ó bazi, waz to kobul óiye fán lager, macállah. Hodúnottú yad óiye hoó to. Allah aró bekkúnore yad gorai douk, boro gorí hoi amin. Añár ma hála ókkole yad gorí felaiyó. Beçiaindóttu beci aiyé ín aró. Kiyá fare na? Beçiaindóttu futi beci aiyé. Thík né bethík? Kissá hoóar diyó na, raitbór gúm zaito no dibo. Hoibó de, eçe boi fang gorí gorí banai banai hoi fare de bende. Ítarattú beci yad óibo aró. Tóile yián óilde ek sistem. Age giyói de zibonor maze touba gorí ki gorón? Nizor zibonoré foriskar gorón. Dui nombor sistem óilde, sámne zibonor maze onor en ekkán amol gorón, sámne zibonor maze Allar hukum nobir torika onuzayi solon, sámne zibonor maze Allar hukum nobir torika onuzayi solibálla buliyóre en ekkán amol asé, ziyán goródde óile bekkúne sóab fa za. En ekkán amol dahái dibálla cesta goijjum onoráre, ze amollan goríle banda, en ekkán amol ziyán goríle Islamor fañsó rukunor sóab fa za. Islamor kiyór sóab fa za? Fañsó rukunor sóab fa za. Islamor rukun hoán? Dhoóñr gorí no mater diya. Islamor rukun hoán? Hoicca bái aní onoráttu no óile hát óibo de. Islamor rukun hoán? Fañssán. Allar nobiye formar, "Buniyal Islamu ala khamsin." Allar nobiye formar de Islam dormore bena gora giyé de hoán jinisor uore? Fañssán jinisor uore. Ek nombor maze shahadati an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah wa iqamis salati وإيتاء الزكاة. Yar baade zaiyóre وصوم رمضان وتحج البيت. Allar nobiye formadde fañssán jinis, ek nombor or maze kolima, dui nombor or maze nomaz, tin nombor or maze ruza, sair nombor or maze zakat, fañs nombor or maze hoj. Nomaz hoódde yíannan foredde óile Allah bóle ek sáte fañs rukunor suwab bóle bondare dan gore. Islamor rukun hoán? Fañssán. Fañssánor suwab ek sáte faa zaile ki forile? Nomaz foredde óile. Abar ekkán hotá asé de, nomaz yían zodi foredde óile bonda bóle guná goríbolla honodin ar mouka no fa. Ei hísabe sámne zibonor nomazsán zodi kaiyem gorá cúru goijjé de óile, eçe ar kessú gorá foribó né? Otometik Islamor fañs rukunor suwab ó fai felaiyum, sáte sáte kiyór suwab ó fai, abar kiyóttun basi fariyum, gunáttun. Añí onoráre dolil dira, iín ene gal maridde no. Onor nomazor maze kolima córifor suwab keéngorí faa zai? Eén zodi honokiyá hoódde óile, nomaz hoódde íba tin rakát ók goi, sair rakát ók goi, otóba dui rakát ók goi, cécottún uggúa boiçók asé né náki nái? No mate, cécor boiçókor maze uggúa attahiyatu forónnan wajib. Cécor boiçókot attahiyatu forónnan ki? Wajib. Forón sai tóile, التحيات لله والصلوات والطيبات، السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. Yar baade forón, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Nomazor maze kolima córif asé né náki nái? No mate ká, asé né náki nái? Nomaz hoódde yían sair rakát óile ók goi, tin rakát óile ók goi, dui rakát óile ók goi, cécor boiçók hámaha zettót maze asé, kolima córif hámaha fora fore né náki fora no fore hoó sai? Fora fore né? Kolima córif íba foredde óile, kolima córifor suwab nomazor maze faa zaibo né náki no zaibo bái? Ei hísabe Islamor ekkán rukunor suwab nomazot faa za de yían buzi faillám. Dui nomboror maze ki rukun hoilam? Islamor rukun ki dui nombor? Nomaz. Juan báiyain ebbe no mate de, no aiyé de falla. Tin din no zai goi no ailé. Tin din no zaiba goi de, narai tokbir di diyóre. Ken no za de ya tin din ya, mastor sábe hoódde, nizaite saile, ato ze iskul zaibi. Ho, iskul maro de, kolima córif fodde gom gorí no zano. Hon saite óile, ki hoito sailam de ya, guccá óiye niki hotá yián hoiyé de. Maze moidde ekka hása tása gorá fore, noóile zurot de eçe hodún. Zurani durai di de, rong sa di de mana. Allahu Akbar. Dui nombor Islamor rukun ki bái? Nomaz. Nomaz hoódde yián asé né, saá foribó? Saá foribó? No foribó, yián ki de? Foredde yián nomaz no né? Ere nomaz asé né, saá no foribó to? Otometik nomaz to yián. Ei hísabe nomazor suwab asé. Tin nombor ki hon saite óile? Ruza. Ruza hoódde yiánor suwab asé né? Eén gorí zodi honokiyá sual gorédde óile, taré juab diba de hoóde ruza hoódde yiánor suwab asé. Yar agottún ruza háre hoó onottún buza foribó. Ruza hoóde tinnán jinícottún basi tákon, الإمساك عن الأكل والشرب والجماع. Tinnán jinícottún basi tákonor nam óilde ruza. Ek nomboror maze hónottún basi tákon, dui nomboror maze fiyonottún basi tákon, tin nomboror maze monor cahida furon gorónottún basi tákon. Tinnán jinícottún basi tákonor nam óilde ruza. Ei hísabe nomazor maze hái fare né hon sai? Dhoóñr gorí mato, no fare. Nomazor maze fi fare né hon sai, drink gorí fare né? Añára Rohingya bácar maze duniyar há hoó. E faní hábi né? Iya, iya, faní hábi né? Bát hábi né? Iya, iya, hábi né? Oinno oinno bácar maze gaza forok. पानी पीऊंगा, खाना खाऊंगा, bec koma. Yar baade tamam saf o, yar baade faníre ki hoó? Hé? No, iye dañttu na. Ingrazir maze onor fiyonore drink hoó fán acá gorí. Óiye na? Drink gorí, drink goijjé hoóde itiya botol fiye hoóde. Accá, tóile endilla Bangla bácar maze আমি খানা খাবো, আমি পানি পান করবো, bec kom asé. Rohingya bácar maze duniyan ki? Eddoilla faní háibo bóle, bát ó háibo eddoilla mikká deri uwa. Ei hísabe nomazor maze honnán jaiz asé né hon sai? Nomazor maze fiyonnán jaiz asé né hoón sai? Nomazor maze onor monor cahida furon goronnán jaiz asé né hoón sai? Ei saippa tiniyanore tara bañdile ki hoó hoón sai? Ruza buli hoó. Ei saippa nomazor maze hoónnan haram onor harone, fiyonnán haram onor harone, yar bade zaiyóre monor cahida furon goronnán haram onor harone. Allah bole, bonda, nomazor niyot bañdonor bade 5 minit otóba 10 minit foijjonto no háiyore, no fiyore, monor cahida furon no goriyore tukkún foijjonto uwaiccá táke de tolla, Allah bole, bondar namaye amalor maze ruzar suwab leki de. Yá ruzar suwab asé né naki nai? Nomazor. Tin nomboror maze zakator suwab asé né? En goiyóre zodi honókiye sual gorédde óile, musolmanor jamaat ól, hoóde zakator suwab asé, eçe hondilla gorí soóna. Hoóde zakat hoódde ki? Zakator suwab kibábe asé? Nomaz hoódde yián lenda fora zane hoón sai ó bái? Nomaz lenda fori fare né? Nomaz lenda fori fare né? Hoót tákedde óile, nomaz lenda foronnán jaiz nái. Zodi hoón no tákedde óile, lenda nomaz foronnán jaiz asé hono hono cómot maze. Zeén niki tuñí murat giyó de óile, murat maze hotát gorí tuáñre bálluke duñrai loi ailó. Bálluke duñradde cómot maze onor longigán emmikká tái giyé goi, gonzi emmikká tái giyé goi, onor borhat gonzi uddá tái giyé goi. Edduror maze lenda duñrodde cómot maze hotát goríyore muazzin sáhebe azan dedde cómot maze azanor awaz bole murat maze zadde zattór maze cómot óilo, asor ottór maze mogorifor cómot óite óite onor górot foóñsi no faribó. E hotálla buli asoror nomaz córiyote hoódde lenda fori felaibá. Lenda ki gorí fela foribó? Kiyá góror maze hoór lop faite faite októ yián ki zaibói? Soli zaibói de, tolla lenda nomaz foribá. O hotá lenda nomaz foribá de ekká boi boi fora foribó. Keéngorí fora foribó? Íba uaikká gola di felaiyóre boi boi fora foribó kiyá? Ar noóile íte zodi tiyai tiyai nomaz foredde óile, rukut zadde óile, Subhana Rabbiyal Azim hoibó né naki ikká sai táibo? Nomaz to córiyot keén izzot wala deikkó na? Tiyai tiyai no foribó nomaz, boi boi foribó. Kiyá? Tiyai tiyai foille rukut zaiyóre kessú no foribó, ikká saibo de tolla. Aró hoibó, gom gorí lamba asé, toón hoibó eçe yá. Ín no gorí, córiyot izzot wala beci. E hotálla lenda nomaz fora za ki no táile? Dhoóñr gorí no mate, yián ekkán mosala. Lenda nomaz fora za ki no táile? Hoón no táile. Tobe ki gorí fora foribó? Boi boi fora foribó. Hoór suwab tákedde óile lenda nomaz fora zaibo né hoón sai? Fora no zaibo, musolmanor jamaat ól. Bonda nomaz foribálla lungi kinilo, jubba kinilo, fori kinilo. Zedin jinis nomaz foribálla buli kinilo, Allah pak Porwardigare alome bole, bondar namaye amalor maze somosto thiañr bodola zakator suwab leki de. Zedún thiañ hóros goijjé nomaz foribálla hoór suwor kinné de eçe, bekkúnor bodolar maze ki leki de? Zakator suwab leki de. Yá hoán giyé? Sairgán. Fañs nomboror maze nomazor maze hójor suwab asé né? En goiyóre zodi honókiye sual gorédde óile, taré juwab diba de hoóde nomazor maze hójor suwab asé. Keéngorí hoi faro né? One añí mosjidor maze cúndor gorí ozu banaiyóre mosjidot aiyí. Ó báiyain, añára Ruáingga báiyaindor kual to façi giyé goi. Añára Mokka Modina zaiyóre hój goríbolla mouka no fair. Górottún zattór maze bole ozu banaiyóre mosjidor maze aiyí. Etminanor sáte nomaz fori, abar zettór maze góror maze soli zaigói bole, Allah Mokka Modina zaiyóre hój goré de endilla suwabor bebosta gorí de. Hóde Mokka Modina zaiyóre suwab foónor hój goré de cómot sa'i baina Safa wal Marwa goré de, Safa farottún Marwa farot, Marwa farottún Safa faror mikká za de, sátbar abdom goré de, e suwab ín nomazor maze asé né hoi zodi honókiye sual gorédde óile, muhaddisine keram ókkole formadde, mufassirine keram ókkole formadde, hóde nomazor maze sa'i baina Safa wal Marwa suwab asé, banda zettór maze nomazor maze niyot baniyóre bole, rukur maze soli zai, yar baade abar sóidat soli zai, abar sóidattún uçé, ze uggúa uça lama goré, íbar maze bole sa'i baina Safa wal Marwa suwab leki de. Yar baade Minar maze zaiyóre kurbani de de, kurbanir suwab nomazot asé né? Muhaddisine keram ókkole formadde, Bonda zettót maze tokbire tahrima bane bóle, tokbire tahrimar mani óilde Allahu Akbar hoi duniyar Allah goittó hoi din bade somosto bekkín haram gorí felon. Bonda zettót maze bóle Allahu Akbar hoi niyot bani Allah goittó hoi de in bade bakigín zettót bekkín haram gorí fele. Allah pak Porwardigare alom nizor nofsore kurbani diye de yíanolla bóli bóle Minar moidanor maze zaiyóre bondaye sóol goru zoraile ze suwab fai endilla suwabor bebosta gorí de. وقت ذبح الله أكبر می‌کنی، وقت تکبیر ذبح نفس کشتنی. Minar moidanor maze zaiyóre onor goru zoraibar somot maze, uth zoraibar somot maze Allahu Akbar hoó de asá, bonda nomazor maze cúru goríbar somot Allahu Akbar hoó. Ére yían asé. Ei hísabe nomazor maze fañs wánor suwab asé né naki nai? Dui nomboror maze nomaz foredde óile Allah pak Porwardigare alom Kurane pakor maze formadde, "إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر." Nomaz foredde yíane musolman ókkolore bóli, nomazi ziba asé íbare munkar ham ar fahca ham duniyanottún basai raké. Ei hísabe tóile nomaz honókiya kayem goijjé de óile honókiya Islam dormor birudde honó ham goríbar suzuk no fa. Hoó de huzur, añára to nomaz fori fottí din, to sokka kengori kélai? Sual goródde mone mone. Añára to nomaz fori fottí din, zuwa kengori kélai? Añára to fottí din nomaz fori, beçiyan kengori sai? En ten zodi hoódde óile, filim kengori sai? Nomaz foille tuñí gorí no faro bóli hoór hotá asé. Allah nomaz foitté hoiyé de no, nomaz kayem goitté hoiyé de. وأقم الصلاة, nomaz kayem goitté hoiyé de. Yar baade Allah formadde illot hísabe, "إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر." Nomaze fahca ham ar munkar hamottún basai raké de. Nomaz kayem goríle, nomaz ki goríle? Kayem goríle, foille no. Kiyá añára fori de, Allah hoódde kayem goittó, kayem goríbolla bóli óre onor prai fañssán jinis laibo. Hoán jinis? Fañssán jinis. Ek nomboror maze Allare dekér forman laga foribó. Allare dekér forman. Allar nobiye formar, "أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك." Allare dekér forman goríyore ebadot gora foribó. Dui nomboror maze faraez ókkolore thaime ze adai gora foribó. Tin nomboror maze wajibat ókkolore thaime ze adai gora foribó. Sair nomboror maze sunnot ókkolore thaime ze adai gora foribó. Fañs nomboror maze mustahabbat ókkolore thaime ze adai gora foribó. Engorí zodi nomaz forile íbare kayem hoó, engorí kayem gorí tuñí soó, eke eke ek háfta fori soó, bilkul sokka kelaito tuáñre Allah mouka no dibó. Nomaz yíane bañdí raikbó kiyá? Ze maincé uggúa bafaiyér falla wai hoi sokka kela bañdí feler, sokka kelara solo. Uggúa fañs, uggúa tin, en hoódde baba. Ó, bafaiyér beça. En hoi duñr diyé de hare dhorai de. Engán mate de manúic, hare dhorai de, bafore. Baf boro náki Allah boro? Zibáye nomazor maze Allare dekér forman gorí ebadot goijjé, íbaye zettót maze nomaz ete endilla obbác banai felaibó, duanot zaibo de Allare dekér forman laibo íbattún. Tóile Allaye dekér forman lagedde óile bonda íbaye sokka kelai faribó né? Bafore dekíle dhoradde, Allare dekér forman lagedde óile sokka kelai faribó? Sur gorí faribó? Zena gorí faribó? Etolla Allar nobiye formadde, "إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر." Nomaz hoódde yían Islam dormor somosto hóraf hamottún basai raké. Subhanallah hoón na bái. Ei hísabe añára sámne zibonor maze nomaz sanore maridde to hoóri dóriyum. Yar baade zaiyóre gizori giyé de zomanar maze za kessú guná hata gorílam, íin bekkúnore añára touba gorí kóma sai felaiyum. Engorí solile tar nam óilde nizore nize jahannamottún basai rakón, nizore nize jahannamottún basai rakón. Hoón saitole nizore nize jahannamottún basai rakónor sistem hoón hoilam? No mate, hoón hoilam? Diyan. Ek nomboror maze guzori giyé de zibonor guná hatattún kóma sai felon. Dui nomboror maze sámne zibonor maze onor nomaz sanore maridde to hoóri dórile bála amol bála laibo, hóraf amol goríbar suzuk no óibo. Engorí jonnotot zai farile Allah hísab sára jonnotot dibo. Allah pak Porwardigare alome añára fottek zonore za kessú hoilam, iín mozin amol goríyore kiyamotor maçot Jonnatul Firdausor ala makam hásil gorí faribálla toufik enayot formok. Boro gorí hoi amin, aró boro gorí hoi amin. Faribán né incállah? Aziyattún óite Ze honó thaimor maze Allar hañsé touba goríbolla hon hon bái teyar asé, incállah. Allah añára beggúnore kobul gorí louk, amin hon. Dui nomboror maze aziyattún óite namazore thaim maze adai goríbolla, fañs ottó namaz thaim maze adai goríyum de bái, ennát tuli. Allah añára beggúnore kobul gorí louk, boro gorí hoi amin. Yián dukko zurut diba, tuli no faribo. Íba hoi no fare de. Íba tuli no fare de na kiyólla, e mouka no de de ho. Ó bái, zurut di. Zurani tin kisim, añí ar din hoilam bálla, zurani ho kisim? Sairó, zurani ho kisim? Dui kisim no, tin kisim. Zurani ho kisim? Tin kisim. Zurani cóitanor duka, zurani Allar rahemot, zurani Allar gozob. Ho kisim óiye? Tin kisim. Larair moidanot zodi zurani aiccé, tar nam óilde Allar rahemot. Kiyá? Bodoror zuddor maze fini fini zor uggúa diyé, en hotát gorí sahaba keram ókkole hoódde, "Ya Rasulullah, añára to gúm zani aizar goi." Allar nobiye hoódde, "Tuáñrar uore rahemot nazel ór." Subhanallah hon no bái. Larair moidanot zurani aile Allar ki nazel óde hon sai? Allar rahemot nazel ói. Ene boi táikke, boi táikere, ene honó somot maze honó ham nai, ene boi táikke, boi boiyore la ilaha illallah mari faitto na ki no faitto? La ilaha illallah. En hoi faitto. Endilla hoi faitto ze somot, hotát gorí betaimma zurani aigiyói, cóitanor duka. Cóitanor ki bái? Duka. Saito buli zikir askar gorí faitto. Tin nomboror maze Kuranor talim soler, hadisor talim soler. E mojlisot zodi zurani aiccé de óile, buziba de Allar gozob nazel ór. Kiyá? Zurani íba ki cíkito no der? No mato, zurani íba ki cíkito no der? Allar ham, Allar hotá fúinto no der. Te Allar gozob no ne? Ei hísabe